Mon cher Édouard, je n'ai pas fermé l'œil depuis que tu m'as laissé en attente de ta seconde lettre. J'ai attendu durant 3 longs jours ta réponse qu'il me pressait de lire. Et quand finalement j'ai eu sous les yeux ton courrier, cet empressement de m'emparer de chacun de tes mots s'est transformé en une balustrade de peur que ma curiosité ne pouvait enjamber. Comme si mon cœur éprimait de ne pas trouver dans tes lignes de pensée toutes les figures de patinage artistique de mon imagination. Mais dis-moi, pourquoi m'avoir fait attendre autant? Avais-tu reçu ma lettre tardivement? À me torturer par trop de questions, j'ai même cru que tu étais souffrant. Tu pouvais avoir ton asthme, par exemple. Je te savais les poumons si fragiles. Pourtant, cela n'arrivait pas à calmer mes doutes, car je te crois d'une grande maturité aujourd'hui pour ne point te vautrer sous la pluie. Me diras-tu comment je le sais? Je t'ai observé une fois, depuis la baie vitrée de ma chambre. À cette époque, je détestais les rideaux qui tombaient en franges sur les fenêtres ou sur les cloisons vitrées. J'aimais beaucoup me réveiller en ayant sous les yeux le soleil qui grimpe derrière les monts. J'aimais aussi pouvoir contempler depuis mon lit la voûte éthérée. Cet après-midi-là, je contemplais la terrasse et les gouttes de pluie qui s'échappaient des rosiers quand je t'ai vu sortir les pieds nus sous la pluie et t'y baigner. J'ai cru au prime abord que c'était dans tes traditions de te jeter ainsi sous la pluie, mais après les sermons de ta mère quelques minutes plus tard, j'ai pu confirmer par moi-même que tu aimais beaucoup trop la nature et que tu étais un petit être bien étrange. Cela t'a coûté 4 jours au lit, à souffrir de ton asthme, ce qui avait suscité chez moi une admiration grandissante. Je t'ai trouvé si fragile étant malade, et si beau avec la figure blême sous ta courte pointe de laine. J'ose donc espérer, Édouard, que tu n'étais pas souffrant, que tu n'avais tout simplement pas eu encore le temps de me répondre. Outre cela, j'ai beaucoup rêvé de toi. Me riras-tu si je te dis que je rêve de ton visage que je ne connais pas encore? Je sais combien tu as pu changer, combien la géométrie de ton visage, de ton corps a pu changer de forme avec les années. Cependant, j'ai gardé de toi la même rumeur d'autrefois, afin d'apprivoiser ce qui m'échappe encore de toi. J'ai aussi rêvé de toi la nuit dernière. J'ai rêvé qu'on dansait sous le halo d'une lune pleine. Tes bras étaient si forts quand ils me pressaient par la taille que je manquais subitement d'air dans mon sommeil. Ta joue effleurant la mienne tenait mon corps en éveil tant mon cœur déambulait tel une horloge abîmée. Je ne sais pas pourquoi je rêve autant de toi, Édouard, depuis ton retour. Tout en moi reste éveillé. Je suis constamment en alerte de toi. Je tiens à te dire que j'ai été aussi surprise d'apprendre à quel point tu avais souffert de mon absence et combien tu désirais me revoir. Je ne savais pas qu'au-delà de mes souffrances, il y avait aussi ton bonheur qui s'effaçait peu à peu tous les jours loin de moi. Je ne savais pas que toutes tes pensées tendaient vers moi et ton cœur vers les trottoirs de nos souvenirs. Je ne savais pas que le petit Édouard me pleurait des journées entières et que l'homme que tu es devenu me recherchait désespérément dans son présent. Je t'en prie, ne t'en vas plus, Édouard. Reste, lis.